إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zis pou azordi, bann frer, nou pa pou al tro long. Rezon de enn aktivite dan masjid apre bann sunna, inshallah. Kan nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan namaz Isha, enn de bann soura, parmi bann soura ki rapel nou larealite ki pe atann nou, se le jour du jugement, zour Qiyama, kot Allah subhanahu wa ta'ala amenn enn de bann etap ki pran plas lor later, pou fer nou rapel bann pep ki ti avan nou, dan konbien moman, dan ki fason, par zot dezobeisans, Allah subhanahu wa ta'ala inn detrir zot. Allah subhanahu wa ta'ala poz nou mem lakestion a reflesir, "فهل ترى لهم من باقية؟" To trouv ena kikenn parmi zot inn reste? Vedir, li pe poz nou enn kestion istinkar, ki nou pa pou ena repons, exsepte apre meditasion lor bann verse la. Pe montre nou bann ki ti avan nou, zot ti pli for, zot ti pli intelizan, me zot dezobeisans inn fer plis pwa dan balans pou fer Allah subhanahu wa ta'ala fini zot. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala vinn avek Faraon, "وجاء فرعون". Vedir, li pe met enn resi devan nou, tou bann ki inn dezobeir Allah, ki finn ariv zot destinasion. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer, kan ou pe lir li koumsa, kouma sak fwa nou rapel noumem, si ou pou lir Koran pou sak let ou gagn 10 rekonpans, inshallah ou pou gagn li ou. Me selman mazine, konbien tan sa Koran la lor later, personn pa kapav sanz enn harakat ladan, enn fatha fer vinn kasra. Personn pa kapav. Me li Koran, konbien dimoun linn sanze? Konbien dimoun linn sanze atraver Koran? Ar ekout so lektir, ar konpran ki Allah inn dir ladan, ar met an pratik seki Allah, konbien dimoun inn sanze? Konbien lakaz inn sanze? Sa se parol Allah. Si nou lir li avek enn liv ki mo pe atann li pou enn sanzman lor mwa, la, a se moman la, mo aret pran li kom bann informasion di pase. Mo pran li bann informasion konstriktif, ed mwa pou fer mo lavenir. O Allah, be kifer to pe rakont nou tousala? Zis pou ki li dir nou, omilie, kan nou pe dir omilie la, pa neseser lao sink, anba sink, ou dir enn kout kot ou pa atann. Avan ki li koumans koz lor liv, li dir nou, "يومئذ", sa zour la, "تعرضون لا تخفى منكم خافية". Kone ki Allah dir nou, frer? Sa zour la, pou expoz tou. "تعرضون", ard, vedir enn kiksoz ki ou'nn elarzi li. Se pou sa ki dan langaz arab, width, larzer, nou apel li ard. عرض السماء والأرض, larzer lesiel, later. "يومئذ تعرضون", pou elarzi, vedir pou etale. La takhfa minkum. Depi zot, vedir depi nou. Pa pou ena nanye ki ete, ki nou pou kapav kasiet dan ninport ki sekre nou ena. Aret la mem, frer. Ou kone si demin enn dimoun menas ou koumsa, li dir ou koumsa, ki to krwar, mo pa konn to bann magouy ki to fer? Atansion, mo expoz twa selman, fer bien atansion. E ou kone ou pe kasiet kiksoz. Ki ou koumans panse la? Kouma li kapav vinn konn sa la? Kouma? Donk, mo pa pe gagn traka, kouma li pou expoz li, mwa. Ki mo pe gagn traka? Kouma linn konn sa? Relir sa ayat la aster. Sa zour la, to pli ti sekre ki to ena, to pa pou kapav kasiet. Ale poz nou sa kestion la, o Allah, be kouma to konn sa? Nou kapav poz sa kestion la, nou? Nou deza konn repons la, frer. Nou deza konn repons la, kouma li konn sa? Lot la, sa kiksoz la ki pe vinn enn baryer ant nou ek li, pou li expoze, dan lesans ki, kouma to kapav konn tou sa ki to pe rod dir la, swadizan? Isi, sannla, nou deza konn so repons, kouma Allah konn tou sa la. Ki aksion ki nou panse nou deza fer? Ki parol ki nou deza dir? Ki regar ki nou deza gete? Ki kiksoz ki nou deza ekoute? Ki kiksoz ki nou deza panse ki Allah pa kone nou fer sa? Dir nou mem. Ki kalite linformasion Allah ena lor nou? Ala ya'lamu man khalaq. Ou panse li pa konn sa ki linn kre? Letan nou resi tir sa obstak la aster, nou vinn avek deziem kestion ki swadizan, kouma to pou expoz nou? Nou kapav poz Allah sa kestion la aster, nou? Kouma? Kone lor dounia, enn dimoun kantite ou kapav etal so erer, li reste ki li kapav prouv ou lekontrer, pa li sanz so lavi. Li sanze. Me isi la ki'nn arive? Pa pou donn nou sans sanze la, pe koz jannat, lanfer la, samem tou ena pou al pran destinasion. Ser frer, asize reget noumem aster. Koumans par selwi ki pe koze, vinn avek selwi ki pou ekoute, pe ekoute, komie sekre nou ena dan nou lavi, ki personn pa kone la. Nou madam pa kone nou fer sa. Nou misie pa kone nou fer sa. Nou zanfan, nou mama pa kone nou fer sa. Me selman Allah kone, wi, non? Ki kiksoz nou kapav kasiet li? Ki kiksoz nou panse nou kapav kasiet li alor? Ser frer, imazinn nou sa zour la, vreman sa rob la net etal tou pou nou la. Ki nou halat? Ki nou halat? Enn erer nou'nn fer, enn, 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 enn. Si enn sel dimoun dan nou fami konn sa, kouma nou santi nou? Kouma nou santi nou? Frer, pa enn erer nou pe koze la. Nou pe koz nou zindagi, nou lavi net. Allah kapav net expoz sa net la. Ou'nn gete par ki li'nn koumanse avek nou? Li'nn koumans par destriksion bann ki ti avan nou. Zot pa'nn kapav fer nanye. Pou ki li vinn avek, sa zour la li kapav expoz tou. An dot mo, to pa pou kapav fer nanye la isi. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann kiksoz ki li oule nou konpran, anver li, nou pa kapav fer nanye, frer. Li ki kapav fer nou kiksoz, nou, nou pa kapav fer li nanye, nou. Li, li poz nou kestion, nou, nou pena poz li okenn kestion. Eski vreman mo'nn konpran Allah se kisannla? Leres pou vini pou poz nou enn ta kestion. Me Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, a okenn moman nou pa kapav poz li okenn kestion. Wala, be kifer mwa? Kifer mwa? To pena poz kestion, twa? Parmi bann kiksoz ki amenn nou pou konpran sa bout la dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala montre nou anmemtan, ser frer, so bonte anver nou. Ou zame ekout bonte la. Sa manier ki sa soura la ete la, nou pe trouv zis katastrof la. Ki dan bann soura koumsa ou trouv bonte Allah? Wi. Sa parmi bann mervey kan ou konn Allah se kisannla. Seki dan so pinision, li montre ou li ena pitie pou ou. Ki Allah protez nou, pran bann pinision ki ena dan kabar. Ou pou trouv pinision la aplik lor lapersonn zis sa manm lekor ki li'nn servi pou fer sa pese la. Malgre ki tou pou soufer selman, me selman li aplik zis lor sa manm lekor la, parski bann lezot manm lekor la pa'nn fer sa. Ou pou trouv, kouma nou ti gete apre Magrib, kan Allah subhanahu wa ta'ala oule fini pep Nouh alayhi salam, li avoy delo, delo, delo. Kan li apel li avoy delo, seki mem apre, to ankor kapav servi later la. Mazinn ou, sinkantenn dane de sela, Hiroshima, enn bonm nikleer eklate. Ziska zordi, sa later la pa kapav servi. Ziska zordi, later la pa kapav servi sa. Sa rab la, li pa pini dan sa fason la. Li pini zis saki merite, frer. Dan saki difisil la mem, rod so bonte kote, pou nou trouve vreman ki kalite Allah ankor kontan nou, mem li pe pini nou, frer. Fodre enn dimoun inn depas limit mem la, pou Allah pini li. Se hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, ki ena dimoun zour Qiyama kan pou vini, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir li, tel zour to finn fer tel kiksoz, tel zour to finn fer tel kiksoz. Wi, o mo Rab, wi, o mo Rab. Li pe reponn la, li pe aksepte. Kapav aksepte la. Allah ki pe dir ou sa la. Ziska ki lapersonn santi li inn fini, inn fini. Kisannla kapav vinn dibout pou ou la? Ser frer, tann ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou apre. Allah subhanahu wa ta'ala get sa dimoun la. Li dir li koumsa, sertennman lor later mo'nn kasiet twa. Vedir dimoun pa ti kone to'nn fer sa. Azordi, mo kontign kasiet twa. Ale. Subhanallah. Ou imazinn ou, ena pese nou'nn fer lor later, zis mwa avek Allah ki kone, personn pa konn sa. Ki kalite gard nou sekre li garde sa? Kisannla pli konfidan ki nou ena ki Allah? Konbien kiksoz nou'nn fer, ser frer, zis nou avek Allah ki kone nou'nn fer sa. Personn, pena kikenn ti pou doute nou'nn deza fer sa. Me sa Rab la ki fer, li kasiet nou, frer. Ariv sa zour kot li kapav expoz tou la la. Ki li fer? Lor later mo'nn kasiet twa. Dan to landrwa ti ena 20 000 dimoun. Dan to pei ti ena 1.5 popilasion. Malgre sa, mo pa'nn fer zot kone. La ena depi Adam alayhi salam ziska dernie dimoun lor later. Non, be les mo kontign kasiet twa. Wallah, koumsa? Wi, frer, sa Allah sa. Ki kalite sa Rab la pena vanzans? Inn gagn nou dan porte la, wi, non? Gagn nou dan porte la, frer. Li fer sa ki li anvi la, wi, non? Letan nou gete, o Allah, be ki mo reprezante koumsa lor later, pou to kontan mwa kantite la? Ki nou reprezante, frer? Esey konpran ki privilez nou ena. La la, sa Esha ki nou fek fer la, konbien dimoun inn fer sa pli bien ki nou la? Konbien dimoun inn fer sa pli sinser ki nou? Konbien dimoun inn pli konsantre dan zot namaz la? Me malgre sa, Allah kontign get nou parey, wi, non? Si li ti ena pou swazir saki meyer, lontan nou'nn andeor nou, wi, non? Frer, li ankor pe donn nou nou sans. Li ankor pe akord nou so faver. Eska mem ki li pou kontign kasiet dimoun la? Vedir kan sa dimoun la, vizionn sa dimoun la enn kout la. Letan li vire, ou dire li ale, li pe al pran direksion Jannah. Malgre ki li bizin atann ankor la. Bann lezot kan get li la, ki trouve? E, ale, enn bon dimoun lor later sa. Li gete kisannla. Kan dimoun get li pe sorti dan tribinal, e, sa ale, mwa. Me selman, ofet, vreman, ki li ete? Get ki pe pas dan tribinal Allah, frer. Gras a ki ete? Gras a kan nou ena enn bon Allah. Eski vreman nou, nou rekonet ki Allah bon anver nou, frer? Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn tousala pou answit li rapel noumem. To pli ti sekre ki to ena, mo kapav, mo expoze sa zour la. Me selman, anmemtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, ena dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pou kontign gard sa sekre la, li. Nou dir li, me selman li reste, enn dimoun kan rant dan Jannah, li bliye tou mankman sa. Li bliye tou mankman. Tou erer ki li fer lor dounia, li bliye sa. Parski tou negatif anleve dan enn dimoun kan li rant dan Jannah. Tou negatif anleve dan enn dimoun kan li rant dan Jannah. Anou dir ant parantez. Vedir si pa ti ena sa kalite la la. Vedir demin enn dimoun li dan Jannat, li kone li, li'nn fer erer lor later. Li kone li, li'nn fer pese. Li kone li, Allah ki'nn anvi kasiet sa pou li rantre la. Allah inn anvi kasiet sa. Frer, get kan Allah anvi kasiet enn kiksoz. Get kot sa li kasiet sa, get kot sa li kasiet sa. Donk, nou al lakaz, ser frer, relir soura la, soura Al-Haqqa. Me kouma mo dir ou, pa lir li. Mo dir pou sak let nou gagn 10 rekonpans, sa, inshallah, nou gagn li sa. Me lir li kom enn linformasion ki vreman, wallah, fer to parol sanz mwa. Fer li fer enn lefe lor mwa. Afin ki lor sak zour, sak semenn, mo trouv mwa vinn enn pli bon serviter Allah lor later. E inshallah, lot semenn nou kontigne, ser frer. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.